Hai, jumpa lagi masih di channel resepku. Kali ini kita mau bagikan resep wedang rempah untuk mengobati flu dan batuk. Yuk langsung simak resepnya. Pertama-tama kita siapkan dulu bahan-bahannya. Ini saya buat untuk satu porsi atau satu gelas ya. Ini ada kunyit seukuran ibu jari yang sudah dikupas dan dicuci bersih. Jadi kunyit ini mengandung antiinflamasi, gunanya untuk mengurangi peradangan di dalam tubuh. Jadi memang bagus banget buat jamu atau minum-minuman herbal ya. Ada juga pala. Nah, kalau pala ini mengandung antioksidan, jadi bisa melindungi dari tubuh dari radikal bebas. Siapkan juga jeruk nipis, atau kalau teman-teman punya penyakit mah bisa kalian ganti dengan lemon, tapi takarannya agak dikurangi ya. Kali ini saya akan pakai yang lemon, dan lemon ini sudah banyak orang tahu ya, dia mengandung banyak vitamin C, jadi bagus banget buat jaga imun tubuh dari serangan virus atau bakteri. Yang terakhir kita pakai madu. Ini pakai madu TJ. Ini bagus banget juga madunya karena sudah mengandung royal jelly dan bee pollen yang juga baik untuk kesehatan ya. Bisa dibeli di apotek atau di toko-toko terdekat. Oke, langsung aja kita buat. Yang pertama kita tumbuk kunyitnya. Bisa juga di blender. Sama aja hasilnya. Kali ini saya tumbuk pakai ulekan ya sampai halus. Nah, kalau sudah halus kayak gini, dan masukkan ke dalam panci. Nah, kalau udah tumbuk juga, haluskan juga ya palanya ini pakai ulekan. Ini saya pakai 1/4 dari satu buah pala ya. Itu pala kan bulat, jadi saya hancurkan dan saya ambil 1/4-nya aja. Langsung kita masukkan juga ke dalam panci bareng sama kunyitnya tadi. Potong lemonnya secukupnya aja. Lalu tambahkan perasan lemon kira-kira 1 sendok teh. Tapi kalau penderita mah bisa dikurangi ya. Ini aku pakai 1 sendok teh. Kalau yang enggak mah bisa pakai jeruk nipis atau pakai lemon yang agak banyak biar agak segar. Lalu tambahkan 200 ml air biasa. Nah, sekarang siap kita rebus. Rebusnya sekitar 5 menit hingga mendidih ya. Ini bisa kalian minum 1 kali sehari atau minimal 3 kali dalam seminggu. Nah, ini setelah mendidih, tuang ke dalam gelas. Pakai saringan ya. Usahakan pakai saringan yang agak rapat atau saringan teh agar semua kotorannya tidak ikut masuk ke dalam gelas. Lalu tunggu dulu hingga hangat.
Setelah hangat, baru tambahkan madu agar kualitas madunya tetap terjaga. Tambahkan 2 sendok teh madu ya. Lalu langsung aduk hingga rata, hingga madu larut. Dan tada, wedang rempah siap untuk disajikan.